UPSC na LOUBA Civil Services Examination da All India Rank Chamapanga Kunmathoi Phangduna Aimol Furup ki IHAN HANBA OINA mai PAKLAKKHRABA S. Christopher Aimol ngasi IMPHAL ki TIKENDRAJIT International Airport ta THUNGLABADA LAMDAM asigi TONGANBA YELHOU Furup ki Miyam na Taramna Okhre Technopol District ki manung chana leiba Aimol Khulendagi S. Christopher Aimol na TIKENDRAJIT International Airport ta THUNGLABAGA All Manipur Ethnical Socio-Cultural Organization AMESCO IMPHAL More Highway Welfare Committee National Research Center Kanchipur All Manipur United Clubs Organization yauna LAMDAM asida thabak tawriba CSO kayagi mihut singna saru yaduna Taramna Okpaga loina na puning tawatki Taramna Okpa duga mari lainana S. Christopher Aimol na hai Aimol Furup ki AHANBA Civil Services Examination da mai pakpa ngamba asi hainingai leitana nungai ba fawi pumnamag asi Aimol Furup yauna LAMDAM asigi YELHOU Furup ki Miyam ki mateng na ngambani tunglam chatta civil servant ama oina sinarakba thaudang khudingmak mapung phana pangthopa ngamnaba khonagani haina su mahana makataki Mayamna, my welcome to Tawivin, Kano Yamna, Kani, thank you, Hazaninge. Kano see in the next few days, in the coming days, as a civil servant, to do my responsibility and also to execute all the duties that will be entrusted on me. I personally Mayamna Mating found you support of you Hazaninge. Thank you. Nakalamaramda Aimol Drive Union ki Secretary Bongtia Thoina hai S. Christopher Aimol na UPSC na LOUBA Civil Services Examination da mai PAKLAKKHRABA asi Aimol Furup ki oina yamna nungaiba amasung chautok chaningai oiba mikup amani ngasi mahangna IMPHAL da THUNGLABADA LAMDAM asida kundaminariba YELHOU Furup kayagi miyoi singna Taramna Okpa asina hena nungaiba amasung chautok chaba fawale haina sumana makataki S. Christopher Sina Singumba UPSC 2023 ki sida UPSC clear tor sige damagta bhakus kung na nabagi thawram sida sayok pibiduna Manipur gi kasin ko yada lairiba CSO adoba Aimol gi media mudi ko kungi yati gi mipum kudi maku na ko gi na kap ka pungdot sorry